Grecia fanno la moussaka, io da napoletana faccio 'a La patata sbollentiamola bene. Impregniamole di farina. Ndurate e fritte. Oro 'e Napule. E ora creiamo la nostra besciamella. Burro. Farina. Latte. Pepe e parmigiano. Assemblaggio. Sporchiamo con ragù. Mulignane ndurate e fritte. 'A patata. Sale e pepe. Vasinicon. Parmigiano. 'A Grecia ci mettono 'a carne ammacinata, io ci metto 'a carne a raù. 'O poco 'e raù. E a finale 'a besciamella. E nu poco 'e verde. In forno. Sta moussaka napulitana te l'aggio fatta cu 'o core.